Le pli du monde, une nouvelle de Marc Bailly. Je ferme les volets du salon. Dans la rue, ma voiture, mon regard est attiré. Ma femme qui est assise dans le salon, je vois son reflet comme si elle était assise dans la voiture et qu'elle vivait une vie ailleurs. Je reste un moment immobile, la poignée dans la main, le battement des lattes encore tièdes contre mes doigts. Le reflet est net, plus net que la réalité, comme si la vitre avait décidé de faire des efforts que mes yeux refusent désormais sans limite. Ma femme, robe claire, cheveux remontés à la hâte, observe la route depuis le siège conducteur de notre voiture. Sauf qu'elle n'a pas bougé du canapé. Elle feuillette son livre, tourne une page, puis dans la vitre, elle ajuste un rétroviseur invisible. 2 gestes, 2 mondes, et le même soupir qui flotte entre eux. Je cligne des yeux, histoire d'avoir l'air sérieux devant l'inexplicable. Rien n'y fait. Dans le salon, elle lève la tête vers moi. « On ferme déjà ? Tu trouves pas qu'il reste un peu de lumière ?»« Si un peu, dis-je. Mais dehors, toi, tu démarres. » Elle sourit, sans comprendre. Dans la vitre, son reflet abaisse le frein à main, avec une assurance que je lui connais lorsqu'elle tranche, un dimanche entre lasagne et gratin dauphinois. Le moteur, apparaît-il seulement, vibre dans un silence parfait. La voiture s'ébroue, pas sur la rue, mais sur une sorte de rivière grise qui coule à la place du trottoir. L'eau miroite, et des feux de signalisation poussent comme des jonquilles. Je pose l'oreille contre le carreau. De l'autre côté, la vie a une odeur, celle d'une pluie chaude, un peu salée, avec un soupçon de vanille, un parfum d'ailleurs. « Tu sens ?» je demande. « Ce que je sens, dit-elle, c'est que tu vas encore oublier de remonter la chaise du bureau. » Elle replonge dans son livre. « C'est quoi ce regard ?» Je pourrais répondre, un regard d'homme qui voit sa femme partie vivre une aventure derrière un rideau. Mais je m'abstiens. À la place, j'ouvre un interstice entre les volets. La rue se dédouble. À gauche, l'ordinaire, poubelle disciplinée, chat du voisin en maraude, ciel qui hésite. À droite, un crépuscule couleur d'abricot, où les voitures glissent sans bruit sur l'eau asphalte. Ma femme reflet, elle, prend un virage, traverse une place que je reconnais vaguement. On dirait notre ville après avoir rêvé d'être Venise pendant des années. Je sors dans le couloir, reviens avec les clés. Je ne sais pas à quoi elles serviront, mais les clés nous mettent d'habitude du côté des choses qui s'ouvrent. Je m'accroupis, le cœur un peu fou, et je chuchote à la vitre comme on chuchote un coquillage. « Tu vas où ?»« Dans le salon, à la page 132. » Dans la vitre, ma femme hausse les épaules, puis me regarde droit, comme si elle m'entendait à travers le miroir du monde. Ses lèvres bougent. « Viens, devinai-je, ou bien tiens. » Parfois ces viens ressemblent à des tiens. C'est un code conjugal. Je tourne la clé contre le verre. Elle ne rencontre aucune serrure, mais la sensation est nette. Un cran cède. Alors la nuit d'en face s'incline pour laisser passer une brise. Les lucioles se mettent en file indienne. L'une d'elles me frôle et je sens sur ma joue la caresse d'un souvenir. Elle, un été, bouche pleine de cerises, riant avec une insolence rouge. Je ne sais pas qui, du salon ou de la rivière rue, a commencé. Peut-être les deux à la fois. Mon pied franchit l'ombre et me voici debout sur le trottoir d'en face. Mais pas tout à fait. Les maisons portent des balcons de dentelle et la lune s'accroche aux antennes comme un linge oublié. Ma femme reflet m'attend, moteur presque silencieux, doigt sur le volant avec l'adresse d'un capitaine. « Tu viens ?» me demande-t-elle, et sa voix, cette fois, traverse sans effort. Je jette un coup d'œil au salon. Elle y est toujours, immobile, penchée sur ses pages, mais son regard a changé.
On dirait qu'elle lit en diagonale ma présence dans l'autre histoire. Elle sourit, elle me connaît. Elle sait que je suis incurable. Si une porte s'entr'ouvre, je passe la tête. Je m'assois à ses côtés. La sellerie sent le cuir neuf et les dimanches après-midi. Nous avançons. Pas vite. Il est inutile de se dépêcher dans un endroit où le temps remue comme un poisson et où chaque feu vert est une bénédiction amicale. Où allons-nous, demandai-je. Là où on a failli aller, dit-elle. Elle jette un bref regard à ma main, comme pour vérifier que je suis bien là. Tu te souviens? La maison au bord de l'eau, avec le pommier. Celle que nous n'avons pas achetée parce qu'on avait peur de manquer de courage? Ou d'argent, ce qui revient au même. Oui, ici on peut s'autoriser la version où on a dit oui. Nous y arrivons. C'est la même, sans la poussière. Un pommier courbé range sa douceur dans l'air. Nous descendons, et la pelouse a cet aplomb des choses qui savent être simples. Sur le perron, 2 tasses attendent. L'une est ébréchée, l'autre a une anse en forme de lune. À l'intérieur de la maison, on entend de la musique. Un vieux vinyle qui craque gentiment comme une cheminée. On entre, dis-je. Pas besoin. Elle s'assied sur la marche et j'en fais autant. Regarde. À travers la fenêtre, je nous vois. Plus jeune? Non, juste autrement fatigué. Nous rions d'un rien. Un carton s'ouvre, un livre tombe. C'est encore page 132. Décidément, le destin de l'humour. Mes mains d'antan peinent sur un cadre, les siennes s'accrochent à un rideau. Et entre ces 2 gestes, file la cohorte discrète d'une vie où nous avons osé. Tu regrettes? Je demande. Je compare, dit-elle. C'est différent. Pas mieux, pas moins bien. Une autre lumière, voilà tout. Nous restons là, tandis que le soir ferme les paupières du jardin. Puis elle se lève, elle me prend la main. Ce geste qui, depuis des années, est une promesse et un rappel. On entre, demande-t-elle. De quel côté? Celui où le chat réclame à manger. Son sourire tressaille. Les mondes merveilleux, c'est très beau, mais ils ne remplissent jamais la gamelle. Nous repartons. La rivière rue nous ramène à notre trottoir. Je sens la vitre approcher, comme une peau fraîche. Au moment de franchir, elle se penche vers moi. Tu sais, si jamais un jour je te vois dans un reflet vivre ailleurs, je viendrai pour vérifier si tu n'oublies pas de baisser le frein à main. Je ris. De l'autre côté, dans le salon, je referme les volets pour de bon. Elle, sur le canapé, relève la tête et me regarde. Pas tout à fait la même, pas tout à fait autre. Je pose les clés. Nous n'échangeons rien de solennel, il n'y a pas besoin. Le monde a fait un pli. Voilà tout. Plus tard, en me glissant sous la couette, je sens sur ma joue l'odeur de vanille de la pluie qui n'a pas eu lieu. Elle éteint la lampe. Bonne nuit, dit-elle. Bonne nuit. Et merci pour le détour. Quel détour, fait-elle, avec cette innocence malicieuse qui me tue depuis toujours. Je ferme les yeux, au bord du sommeil, j'entends une voiture qui démarre quelque part, peut-être dans une autre histoire. Je souhaite bon voyage à ces 2-là, et je me promets, demain, d'ouvrir un peu plus grand les volets. On ne sait jamais. Les mondes ont parfois besoin d'un peu d'air pour se dire bonjour.